Mipum Siarnak a tumpi 21. Kanaan mi an neh. Kanaan ram thlanglam kap ih a ummi Kanaan siangpahrang Arad in Israel mi pawl Atharim lam in an ra ti a theih tikah a rak do ih a hrekkhat cu a kaih. Cutikah Israel mi pawl in Bawipa ih hnenah, "Hi miphun pawl hi in nehter a si ahcun anmah siseh, an khua pawl siseh, nangmah hnenah kan lo hlan thluh ding ih kan siatsuah thluh ding," tiah siatcam in thu an kam. Cumi cu Bawipa in a thei ih Kanaan mi pawl cu a nehter. Curuangah Israel mi pawl in Kanaan mi pawl cu an that thluh ih an khua pawl khal an siatsuah thluh. Cuih hmun cu Hormah tiah an ko tata. Dar ih tuahmi rul. Israel mi pawl cu Hor tlang ihsin an feh ih Edom ram hel in Tipi Sen lam in an feh. Asinain lamlak ah an thin a ṭeu ih Bawipa le Moses an thangsia. "Hitawk hmun tidai le rawl um lonak ih thi dingah hin ziangah so Izipt ram ihsin in suahpi? Hi rawl siava pawl cun in ning tuk zo a si," an ti. Cutikah Bawipa in michukhrang tur neimi rul pawl an lakah a suakter ih Israel mi tampi an cuk ih an thi. Misenpi cun Moses hnenah an ra ih, "Bawipa le nangmah kan lo dodal hi kan sual a si. Hi rul pawl hi cemter dingin Bawipa ih hnenah in dilsak hram aw," tiah an ti. Cutikah Moses in misenpi hrangah thla a cam. Cule Bawipa in Moses hnenah, "Rul tuah awla ṭhuam parah thlai aw. Rul ih a cukmi hmuahhmuah in cumi an zoh asile an nung ding," tiah a ti. An ti bangtuk cun Moses in dar rul cu a tuah ih ṭhuam parah a thlai. Rul cukmi pawl cuih dar rul zohtu hmuahhmuah in an nung. Moab phairawn an thleng. Israel mi pawl cu an feh sal ih Oboth ah riahhmun an khuar. Cule Oboth ihsin an feh sal lala ih Moab ram ihsin nisuahnak lam nelrawn ih a ummi Iye-abarim ah riahhmun an khuar. Cutawk ihsin an pok sal ih Zered phairawn ah riahhmun an khuar. Zered phairawn ihsin an feh sal lala ih Arnon ramri tiang a kaumi nelrawn ah an thleng ih Arnon tiva saklam ah riahhmun an khuar. Arnon cu Moab mi le Amor mi pawl ih ramri a si. Curuangah Bawipa raldonak cabu sungih Suphah peng ah Waheb khua le a phairawn, Arnon tiva le phairawn pawl, Hor kuamlo tlang pawl in Ar khua tiang, Moab ramri tiang in ti ih a umnak cu a si. Cutawk in an feh ih Bawipa in Moses hnenah, "Misenpi pawl cu kokhawm awla tidai ka pek hai ding," a tinak tikhuar timi hmun ah an riak. Cuih caan ahcun Israel mi pawl in a tanglam hla hi an sak: "Maw tikhur, na tidai suah awla hla in kan lawm ding." Hi tikhur cu lal pawl le mihotu pawl ih laihmi a si. Lal pawl in an fung an hmang ih hotu pawl in an kianghrawl an hmang a si, tiin an sak. Cuih phairawn ihsin Matana ah an thawn ih cutawk ihsin Nahaliel ah, Nahaliel ihsin Bamoth ah, cule Bamoth ihsin Moab ram phairawn Pisgah tlang zik hnuai nelrawn vun hmuh theinak ah an thawn. Siangpahrang Sihon le Og an neh. Cule Israel mi pawl cun Amor siangpahrang Sihon hnenah palai an thlah ih, "Nan ram sungin in fehter hram aw. Kanmah siseh, kan ṭilva siseh, lamzinpi in kan pial lo ding. Na lo ah siseh, na sabit hmuan ah siseh, kan lut lo ding. Na tikhur ih tidai khal kan in lo ding. Nan ram kan lan lai hlan lo lamzinpi lawnglawng in kan feh ding," tiah an sim. Sikhalsehla Sihon in Israel mi pawl ih a ram an pal ding cu a siang lo. A ralkap pawl a kokhawm ih Jahaz phairawn ah an feh ih Israel mi pawl cu an do. Asinain an do awknak ah Israel mi pawl cun tampi an that ih an ram cu Arnon tiva in saklam ih Jabuk tiang, cuticun Ammon ramri tiang an lak ṭheh. Cutiin Israel mi pawl in Amor mi ih khuapi pawl Heshbon le a kiang ih khua pawl tla an lak ih an luah ṭheh. Heshbon cu Amor siangpahrang Sihon umnak khuapi a si. Sihon cu a hlan ih Moab siangpahrang a rak nehtu le a ram hmuahhmuah Arnon tiva tiang a rak long ṭhehtu a si. Curuangah hla phuahtu pawl in, "Heshbon ah ra uh, Sihon khuapi ah, dinsalmi khuapi ah cang seh. Hi Heshbon khuapi in an rak suak. Meisa bangin Sihon ralkap pawl cu Moab mi khuapi Ar an siatsuah, an ur ṭheh Arnon hmunsang pawl cu. Riahsia za nan si, Moab mi pawl, nan cem a si, Chemosh biatu pawl. Nan khuazing in an faate pawl cu raltlang ah an lo cangter ih nunau pawl cu Ammon siangpahrang sal ah an lo cangter a si. Atu ah an tefa pawl cu siatsuah thluh an si, Heshbon in Dibon thleng tiang, Nashim in Medeba kiang, Nophah khua tiang," an ti. Cuticun Israel mi pawl in Amor mi pawl ih ram cu an luah ih an um. Cule Moses in Jazer khuapi dohnak lamzin zohtu dingah mi a thlah. Israel mi pawl cu Jazer khuapi le a kiangkap ih khua pawl cu an neh ih cutawk ih a ummi Amor mi pawl cu an dawi hlo ṭheh. Cule Israel mi pawl cu an kir ih Bashan lamah an feh. Cutikah Bashan siangpahrang Og cu Israel do dingah a ralkap thawn Edrei ah ṭanhmun an khuar. Bawipa in Moses hnenah, "Hi siangpahrang cu ṭih hlah. Amah le a minung pawl le a ram tlunah nehnak ka lo pe ding. Heshbon bawi Amor miphun siangpahrang Sihon hnen ih na tuah vekin hi Bashan siangpahrang Og tlun khalah na tuah ding," tiah a ti. A ti vek cun Israel mi pawl in Og le a fapa pawl le a ramsung minung pakhat hman tang loin an that ṭheh ih an ram cu an luah ṭheh a si. Mipum siarnak a tumpi 21.